Nakwambia chukoje. Hata mlango iko wazi. Haiwezi simama. Yesi simama vitu yake. Ndio ya kukuta na ndio hano harimo abasirikare twese hano tugiye mu rugamba sanzemo abandi urugamba rwo gukomboa iwacu twariri afande yatuvuyemo ariko umutima we uracyari kumwe nawe uyu muzinya muhora dufite ukubera izo nsize kitaragira murumva imvura yaba y'amahindu haba izuba itaendelea unasikia nta gucika intege umuntu ufite ibintu by'ubumangamanga ugifite gutekereza umugore we n'abana be n'utuntu tw'urugo acha tunaendelea vita ikingali iko turacyafite ukombo abana bacu n'ababyeyi bacu nta mwanya uhari wo gukina unasikia unasikia ibihe biri imbere nibyo bigoye kubyata unasikia ibihe biri imbere nibyo bigoye kubyata niyo mpamvu imbaraga dufite gukoresha ziraruta izo twakoresheje mu gihe cyacu unasikia morali igomba guhora hejuru imbaraga zo kurwana ziri hejuru discipline hejuru ibintu byose tugomba kurwana ntabwo tugeze turwana Amadou Murazi Murazi Mugambo Idu Mugambo Idu ntago baratubona sa Suga sauti kwa Awaja tuona Hano mazi Omumuria omuyomba waye nobo baba nabande na inapulewe kanyamba yo ndio tunika kwa kaula mu mirangi ano shara bandu mirangi munemo bangai mirangi bangai ebuti no mirangi aho ache mirangi unasiona Anasiona. Kasambira nayo. Uri mwana wa Kasambira. Aje. Yeye sana tiene tangia nayo. Nibo kuna unanyas. Abana barerebo swanga nyimenya lakini wewe wamabi kwa nani uri wa nani wa pengere kutoa nani wa Salatiel unanyas. Wale wa Salatiel nasiyo. Ruta, Roda, no nani. Obosi baneyo. Haini mwana wa komera. Amanyirangira. Rero twamabi tunatsemire. Twamabi saba enyamwanga. Nomuntu ngoma bakabo abase nibutseme nibuka kwama. Rero twamabi tunatsemire.
tongana suba eri matawe kano ko muwe abaini wetu tuwe karibu ne vigelegele ne shangwe tunauma